Discúlpeme, por favor. No, que puro Gucci, no sé qué. Pues es que uno en el viaje, pues no sé, o sea, dice uno puras pendejas. Pero, o sea, no piense mal de mí, jefe, por favor, discúlpeme. No fue mi intención. ¿Por qué no me contestabas ahorita, güey? Te llamé y no me contestabas, güey. ¿Por qué no me contestabas? Jefe, discúlpeme, por favor, ya. La verdad, estoy arrepentido de todo esto. Es broma, Héctor, es broma, es una broma, güey. No, jefe, discúlpeme, por favor, ya. Me siento muy mal, la neta, me siento muy mal. Pero te estoy diciendo bien, güey, que es una broma, güey, es una broma. Me colgó el güey.